Ntawm no kuv yog Tooj Xeeb Yaj, kuv yug lub vas thib 16 lub 8 hli ntuj 41. Kuv yug lub zog Phuam Npoo Pab Qhav Naj Xias. Nyab Laj tuaj txeem rua peb lub xeev Khuam ntawd yog xyoo 60. Ces peb cia li tawg nim no lub xeev Xeev Khuam ntawd ces nais phoo Puab lug mus rua Thaj Thoo Yas, ces mam lug rua Looj Ceeb, ces mam lug taab koom thab rua Looj Ceeb. Ces nais phoo xaj kuam nim no cov me neeg thaub no tuaj mus cev kees peb cov pej xeem fab fwm, lug mus ua nais thab ham. Ces peb suav dlawg paj kuaj tau xyaa koom laib lug tuaj xub tug Nyab Laj qaum teb ntawd. Ces kuv yog ib tug npam khav koom laib, nim no nyob koom laib thib peb. Ces kuv tuav ib nim puas plaub hab plaub leeg. Ces kuv thiaj li nrug tus Nyab Laj qaum teb no sib ntaus sib tua. Peb ua rog lug mus txug xyoo 73, Meskas hab Nplog Lab no lug mus sib xees xam nyas rua Vees Cas Geneva ntawd, xyoo 73 has tas pub sib tua. Xum Phaj Ntuj Voog hab Xum Mas Nas ob tug ob kwv tij rov qab lug sib luag, lug mus khu lub teb chaws Nplog. Yog li ntawd, txug xyoo 75 Amelikas lub 5 hlis ntuj ntawd ces Amelikas tas Amelikas nim no yuav tsum raws ua raws khuab xam nyas, xees xam nyas ces Amelikas thuam tub rog tag nrho lug mus rua nim no Thaib teb, coj nyab hoom ya tag nrho rua Thaib teb, kuas nais phoo cia li tawm teb chaws. Ces laj caj ntawd ces nais phoo has tas, U, tsis yog kuv xwb, mej coj kuv tawm teb chaws as, tseem tshuav kuv tej nais thab ham, tseem tshuav kuv cov pej xeem fab fwm. Yog li mas mej yuav tawm teb chaws mas mej yuav tau muab nyab hoom tuaj thauj kuv cov nais thab ham hab pej xeem fab fwm suav dlawg kom tag, mas kuv li mam tawm. Ces nais phoo leeg, nais phoo has no rua Amelikas ces Amelikas leeg has tas Amelikas mam thauj ntawd. Ces yog li ntawd ces txug ncua lub 5 hlis ntuj vas thib 13, ces Amelikas leeb thauj. Ces nais phoo xaj kuam suav qhov dlawg, cov nais thab ham suav qhov dlawg tias ntua mus nyob lub nyab hoom, Amelikas thauj suav dlawg lug Thaib teb. Ces Amelikas lug thauj rua hnub muab tuab lub nyab hoom Kalabu kws peb ua paj vav tseg qhov no xwb, ib hnub no mas thauj plaub fij xwb os. Ces nim no hnub vas thib 13 los thauj plaub fij xwb. Ces peb lug mus zuv nyab hoom rua Looj Ceeb vas thib 13 los tsis tau, vim yog has tas cov tuab neeg npuv coob heev heev lawm, phav phav lab lab tug neeg mus npuv tuab lub nyab hoom xwb, tsis tsuj tsis nas li, tshuv phoov xwb. Ces thaum ntawd kuv muaj peb tug ntxhais tseem me me quav, ces kuv saib luas npuv nyab hoom ces kuv yeej ntshai heev li lawm. Yog yus npuv yus cov laug no tau tuaj lawm ces yus cov me nyuam poob taag ces yuav zoo dab tsi? Amelikas lub sab phem ces thaum Amelikas tuaj qheb qhov rooj, tug ncua ntseg nkaus ces qheb qhov rooj, daim txag qhov rooj mas poob nroog rua huv av. Ces cov tuab neeg nrov tawv mus rua tis, xyov puv tsis puv tsis paub, ces nws cia li muab lub qhov quav kaw nkaus lawm, ces kaw nkaus sab sab txij dlua no lawm. Ces cov muaj zug ces mam rha rua sau nkaag rua peg xwb, ho cov tsis muaj zug ces cia li txhim rov qaab xwb. Ces kuv txav txim sab tsis npuv li, ces saib saib ces hnub vas thib 14 xub thaib kiag ces kuv nws Suav Yaaj los has rua kuv has tas nyab hoom tu nrho fij nuav na, ces Tooj Vov tsis muaj nyab hoom li lawm, kom koj cia li tias nim no rov mus tsev rua, koj tuaj rua Vees Cas ces koj tuaj hlaa Thaib teb ces mej tuaj tug noom qhai ces peb mam muab nyab hoom nqa mej lug rua Nab Phoom xwb na. Ces kuv nws Suav Yaaj xaj kuv nuav ces kuv cia li rov qaab lug tsev. Ces kuv rov qaab lug tsev ces hnub vas thib 15 ces kuv txhaj le nqeg tuaj mus rua Nas Xus. Nqeg rua Nas Xus ces vas thib 16 kuv txhaj nce npav, ces kuv txhaj tuaj rua Vees Cas. Ces hmo ntawd kuv tuaj pw rua Vees Cas ib hmo kuv txhaj tawm rua Thaib teb, saa ti Nab Khoom Thaib teb na. Ces kuv mus nyob rua peb hnub rua Noom Qhai ces puab muab peb xa mus rua Nab Phoom. Peb mus nyob tau peb hlis Nab Phoom ces puab kom Thaib kom peb mus nrhav chaw nyob rua tom nim no Moos Lais, tom Paj Xoom tod. Ces peb txhaj mus taab peb lub xoom rua Vib Nais ntawd. Ces peb txhaj nyob coov kuaj tau peb lub xyoo ntawm Vib Nais ntawd ces xyoo no 79 ces lub 1 hlis ntuj kuv txhaj tau tuaj rua teb chaws Amelikas no. Mas kuv has no rua mej suav dlawg paub, thaum Amelikas yuav txhim tub rog Amelikas tsis has leej twg paub li. Tim av tus Amelikas no, nim no tuaj ntxag peb, peb txhaj le ua ruv ua rog peb neeg txhaj tuag taag. Mas nim no lub xaiv hej no yog puas phav Amelikas, Amelikas tus lab lub txim no mas tus hnub tuag, es yuav tsum thauj kom tau peb cov neeg Hmoob neeg Nplog tuaj kom tag nrho teb chaws no. Mas yog li no naj hnub no naj hnub mus has tim White House tej ntawd, tim txiv dlawb tej ntawd, kom muaj qhov mus saib peb cov neeg nyob pem hav zoov hav tsuag los Amelikas yeej tsis quav ntsej li, txwm pab cus npas no li. Mas qhov no kuv kuj tsis to taub hais tias yog tim ua caag. Thaum xav yuav peb dlaag peb zug mas ua muaj ceem kawg, tab sis tsis yuav yus zug lawm ces nws tsiv nws lug lawm ces Nplog lab yuav muab cov neeg tua tuag npaum li caag los nws yeej tsis quav ntsej li, has npaum li caag los nws yeej tsis quav ntsej li. Qhov no mas chim sab tshaj plaws tsis muaj ib yam tev tau li.